Ki manier bann kamarad, Hemish Ramdari, personal trainer depi Lift. Alor, ankor enn fwa, mo amenn ankor enn ti video pou zot. Zordi nou pou koz lor bann sipleman ki ena dan fitness, ok? Premierman, sa ki mo ti pou dir, se sinpleman ki enn explikasion tre, tre, tre sinp, ok? Mo'nn al ziska labaz, biensir, li boukou pli konplex ki sa, me mo anvi gard li nice and simple pou omwin tou lemonn kapav konpran, pa zis nou bann kamarad ki fer konpetision, ok? Mo anvi fer tou bann dimoun ki kapav trouv enn sipleman, zot kapav konpran omwin ki ete sa. Ok? Alor, rapel bien, li tre simplified sa explikasion la, me li enn explikasion ki pou kapav ed tou dimoun. Dakor? Premierman, right? Nou ena protein kont serious mass. Kan ou pran protein, kan ou pran serious mass. Ale, right, ladiferans. Tou depann ki ou anvi fer ou lekor. Si ou pe anvi grosi ou misk, ok? Ena de fason ou kapav fer. Ou kapav fer enn bulk, ok? Ouswa fer enn lean bulk. Enn bulk, se kwa? Right? Tou sinpleman, nou manz boukou carbohydrates, nou gagn body fat, ok? E sa donn nou lenerzi pou nou kapav depanse dan gym, pou nou kapav kree misk, pou nou vinn pli bel. Ok? Lean bulk, se kwa? Lean bulk, se ki, tou sinpleman, ou pa pe met boukou lagres lor lekor pou bril li apre, ou pe grosi ou misk dan enn fason kot ou res mins, me ou grosi tigit tigit. Ok? Mintnan, lekel pli bon pou ou? Grosi, apre lerla fer cutting, ouswa ou fer enn lean bulk? Me sa depann lor ou lekor. Ou trouve, pena personn parey. Nou tou ena bann diferan time frames. Ena sertin kamarad ki train de fwa par zour, depans 6 er-d-tan dan gym. Ena zis 45 minit par zour. Alor, fason ki ou pou grosi ou misk, tou pou depann lor ou sirkonstans, ou lifestyle, e fason ki ou trouv ou bi dan ou latet. Ok? Me mintnan, fer par exanp, nou anvi pran serious mass. Right? Ou bizin al dapre bann carbohydrates ki pou ed zot pou zot grosi misk la, pou donn zot lenerzi pandan sa zefor la. Parski kan ou pe fer lamas, ou pou travay volim. Savedir pwa lour pandan tre lontan. Alor, ou bizin sertin kantite carbohydrates. Me rapel bien, li enn sipleman, ok? Alor, si ou deza pe gagn carbohydrates dapre ou metabolic rate, eski li neseser pou azout bann serious mass ankor lor la? Eski li neseser pou azout carbohydrate lor la? Kitfwa ou azout tro boukou carbohydrate. Aster, ou kapav dir, be Hemish, mem mo met tro boukou carbohydrate, me ki diferans li fer? Li fer enn diferans, mo kamarad. Parski ki fer, kan carbohydrate, body fat ot, rapel bien, ou estrogen osi monte, testosteronn bese. Right? Alor, ena enn balans ormonn osi ou bizin pran kont la. Nek pa atansion, koumadir ou al pran serious mass, ou deza pe manz ou carbohydrate, sa pou metabolic rate, ou al pran serious mass lor la, abe pli divan, mo frer, kapav gagn bann ti problem teknik, right, kapav vinn enn tipe pli konplike. Alor, fer tre atansion. Protein, dan limem, top, ok? Ladan ou pa pou pran body fat, right? Tou sinpleman li pou ed ou pou rebati ou misk, pou kapav refer, ok? E li pou donn ou lenerzi. Me, kitfwa ou pou santi ou feb parski ou nivo carbohydrates enn tipe low. Dakor? La, mo dakor, ou pran enn tipe carbohydrates, ou pran bann fast acting carbohydrates, kouma maltodextrin, ok? Li tre, tre, tre rapid. Me selman si ou pena maltodextrin, nek ou pran enn kouyer disik. Right? Sa mem disik ou met dan ou dite, sa mem disik ki gagn diabet la, ou pran li, right? Apre ou train. Ok? Mintnan, kreatin. Kan bizin pran kreatin? Lenerzi lekor, li vinn dan trwa fason. Right? Li vinn dan creatine phosphate system, sa enn lenerzi intern ki prodwir par limem, ou gagn lenerzi avek loksizenn, kan ou fer cardio, avek anaerobic, right? Kan ou pe fat burn. Trwa nivo. Alor, kan ou pran kreatin, se tou sinpleman kan ou lenerzi lintern, creatine phosphate system, koumans afebli. Savedir, dizon par exanp, ena enn kamarad, li pou fer enn set, enn rep, ok? Li fer enn rep kot li 100% so maximal intensity. Li fer enn sel rep. Li bizin repoze 5 minit la. Me pandan 5 minit rest la, li servi tou sa lenerzi lintern la, sa 5 minit la pou donn letan pou li replenish sa enerzi la. Me aster, pa tou dimoun kapav dormi dan enn gym 6 er-d-tan, 7 er-d-tan pou enn sesion train. Alor, ki nou pran? Nou pran kreatin. Ki fer? Lerla nou pa bizin atann sa 5 minit la. Kan nou pe fer powerlifting, kan nou pe fer bann move explosive, ok? La, an se moman, si nou anvi redwir nou rest time, nou pran kreatin. Sinon, li pa vo lapenn pran kreatin si ou pe travay volim. Si ou pe fer ipertrofi, landirans, strength. Kreatinn pa neseser, ou pe al depans ou larzan pou nanye. Ok? Alor, rapel sa bien. Savedir si ou pe fer bann set enn par enn, trwa par trwa, ziska kat par kat. Ok? La, an se moman, mo dakor pran kreatinn, parski zot rest time bizin omwin 5 minit, sa pena problem pou kreatinn. Aster, branched chain amino acid, BCAAs, ok? Li ki so rol li, li tou sinpleman, li bann amino acids ki rant direk dan lekor, right? E tou sinpleman, li anpes ou lekor vinn katabolik pandan ki ou pe train. Parski letan ou pe pous pwa, ok? Ena bann misk ki pe desire ladan la, right? Me kan ou pe tap sa BCAA la, li rant dan misk la, li koumans repar li touzour. Me BCAA la osi, ena so bann limitasion. Si ou pe train 45 minit, la si ou intansite pa bon, right? Ziska, dizon, 1 er tan edmi. Me ki BCAA ou pou pran? Si ou pa pe fors sa misk la, ou pa pe desir li. Be ou pe pran BCAA la, li pa pe rant mem dan misk la parski pena desire, premierman. Be kan ou pou al twalet, li pou ale, enn gaspiyaz larzan. Me aster, fer koumadir ou enn koryas dan gym, ou pe train plis ki 1 er tan edmi. Desire pa desire, la mo dakor ou bizin pran branched chain amino acid, parski ou lekor pa katabolik. Ok? Parski si ou pran enn lapoud protein dan plas enn BCAA, protein la osi, so rate of absorption enn tipe pli lant ki BCAA la. Ok? Alor, si nek pran BCAA, si zot pe train plis ki 1 er tan edmi, ouswa si pandan sa 1 er tan 30 la, zot pe travay dan enn fason intansif, zot pe gagn boukou desire miskiler, e lerla zot pran sa pou protez zot lekor. Sa BCAA. Ok? Mintnan, pre-workout. Tou dimoun kone, hein, mo pran enn pre-workout, apre mo al train, mo santi mwa for. Wi, se vre. Me enn pre-workout, alabaz, se kwa? Se kafein avek disik, avek enn ta kemikal par deryer. Right? Alor, si ou aster ou pena lemwayin aste enn pre-workout, abe pran de ti kouyer kafe, right? Pran enn gro kouyer disik, enn tigit delo ladan, fer li bien epe, bien sere, ou nek tap, tap sa enn kou. Pre-workout, pou bon marse la. Ok? Aster, intra-workout se kwa? Right? Intra-workout, se tou sinpleman pe donn to lekor enn tipe protein, carbohydrate ek fat, right? Ki li fasil absorbe. Ok? Me mintnan, si ou pa pe santi ou pe afebli pandan ou workout, abe, li pa neseserman ou pran intra-workout. Ok? Alor, nek pran li si bizin li pandan workout la. Me si zot deza pe pran branched chain amino acids, souvan, zot pou gagn bann lezot additives ladan ki pou donn zot sa intra-workout mineral la. Ok? Alor, check bien lor lanbalaz kan zot pe aste sa bann prodwi la. Aster, ou gagn post-workout. Post-workout, se kwa? Se tou sinpleman protein avek fast carbohydrates, avek medium carbohydrates. Kifer, kan ou fini fer enn zefor, right, ou lekor pena glikozenn dan so misk. Pena glikozenn ditou, bizin ranplas sa glikozenn la rapid. Ok? Alor, se ena fast acting carbohydrates. Apre si, bizin protein pou nou kapav redevelop nou lamas miskiler, pou nou kapav ed dan muscle protection, muscle building, right, avek pou recovery. Dakor? Sa se post-workout. Me selman, de zafer mo pou dir la. Pou bann kamarad ki tou sinpleman anvi al train, zis pou enn fitness, li pa neseser zot pran tou sa bann zafer la. Ok? Si zot pe anvi fer enn fitness, ena bann mwayin natirel, zot kapav ouver zot plakar dan lakwizinn, ena tou bann prodwi ena laba, right? Pou zot kapav ed zot pandan ki zot pe train, pou zot pa perdi lamas miskiler. Ena bann fason bon marse kapav fer. Par kont, si ou enn kamarad, ou pe pran sa fitness la serye, ou anvi compete, ou anvi al dan konpetision, right? Ou pe investi ou letan avek ou larzan ladan, la mo konsey ou, pran sa bann prodwi la. Parski sa bann prodwi la, definitivman, li pou ed zot dan zot training. Alor, tou pou depann lor ki kote ou trouve. Si ou enn zenes, ou anvi zis gard enn ti fitness, lerla ou kapav ouver ou plakar, ena bann zafer ladan ou kapav fer par oumem. Par kont, si ou enn atlet serye, ou anvi fer enn bon prestasion, anvi fer enn zoli lekor, la, an se moman, zot kapav pran zot bann prodwi, ok? Mwa, personelman, kisannla mo rekomande mos pou bann prodwi bodybuilding, enn sel plas ki mwa mo konn personelman, se mo prop kouzin, se Vishal Parsad, zot al farmasi Buckingham, Rose Hill, right? Explik li exakteman ki zot bann goal, ki zot pe rode, e li pou donn zot enn seleksion bann prodwi, E sa bann prodwi la, top, ok, zot ena mo garanti ki sa vreman li top, top quality. Me apart li, mo pa kapav rekomann lezot dimoun pou bann prodwi bodybuilding, parski mo pa kone. Ok? Bon, vwala, enn tipe lor bann sipleman. Mo espere sa kapav donn zot enn ti lide, enn ti gid. Kom touzour, avan zot pran ninport ki sipleman, chek zot nutritionist, chek zot dietitian, ouswa zot sports nutritionist. Si zot ena kik kestion, kit dan komanter anba, mo fer mo best kom touzour, mo pou sey answer tou bann kestion ki ena. E mo swet zot enn zoli lasemenn, ok? Take care, mo bien kontan zot ekout mwa. Hemish Ramdari, personal trainer, Lift. Ale, bann kamarad, bless.